watui satung manjagui nukung kijik keplawo thoi ma tongjago ogno supungna bagui buini nogo thangthangui salsa salnai samung manma bai ogno supungjago kebo naifeliya kebo cherfeliya onukungno khungsa nok tongmani bo abo bebakno kepla kisik tei kebai horo thugang kebo anthoi kiri nugo salo thugabo sal nugo omusuk jora jungjal lazima bai kirima bai chini tipar sarok khok peri saragya bai thangthangui sanlaijaya abahaino kaisa mangpli kasaifaika gomoti hangkorni ompi adi blogni bisingo khopjaknai tuichangma sukoram parani takhok sunil deborma tei kuthuntin debormani sajla ramcharan debormani jingalni koktoma bisi kebangma ngai thangka bisi kebangma lai thangka tabuk phano amchaini MLA MDC tei EM rok boroni nukhungo waisapono sogaiya thangui naiya kebo phano borno cheriya para loko rokbo salsa salnisi nono chubawano phiaba salbrungbo borole chubaimaya para loko bo je man sangli chubakha phiaba je amchaini MLA MDC tei EM tongnai rok borole waisapono thangai naiya amusake jungjal ongui tongkha borokni musungti ruimaina phano tongthai khungsale rana nango kering khana borokni bebak documents hapangni bisingti ruimaina phano yak bai yak baksa khayai nai joto khoksa khongnai lakhangke borokni bagai tongthai nokbo khungsa ruimano phiaba koktoma thumnai rok borokni mangpili note sake simingno amchaini MLA MDC rok thangai nayo tangi amahai koktoma thumnai rok phunuke simingse jodi MLA MDC rok borokni jungjalongno thangai nayo ngangke tambage amchaini lokoro borno MLA MDC rok EM rok sanam khana tamungai borno board khana MLA MDC rok ke boroni bohok supuna siming bagaida lokoroni botna lokoroni manthai lokoroni shokter na bagaise lokoro borno MLA MDC snamo phiaba o lokoroni jungjalono method jayanga ke lokorok borno MLA MDC neta mantri snamui tamo mankha abahaino chini lokoroni songmung nainadi omangplinobo musuke kri ingkha bebagno nukhung pawoi nai wateyobo sijagui matongo satongobo tongphlai matongo no kichi kebayo tabo matongjabo sarapsa wati nokbar khangke bebakno bai se kalai thangnai o bai khangke bini langma bo choimano phiaba langma choya skangno MLA MDC rok boni no khungsano tangir khangke belai khe chanai nainedi khoroksa takhok bini jungdalo nogoinai tini koktoma thumnai rona rengainai bini jungjalo sana nangkha tongui malia bini o jungdalo nogoinai tini bo bai thangno koktoma thumnai rona rengainai takhok ramcharan debormani jungjalo sanani nangkha tei amchaini MLA MDC rono koina nangkha aku boku lokorona angkasaro tini ompi eksolesni kendro tini ang o parao ei obostha nogo dili ang rabar apai ako brono nogo brone je obostha hada bron dokumen kore mano agoi mano proti bochor sibe mal hore jotto hoite aspo bro kono mal jaya tabo ato kore nojai tong sal kathang ni khwai hindi joto jaga hindi sarati rajo horose ato kore nogo tini ompi eksoles kendro salasi ato kore nojago ei obostha kangmai nangi brono sao jate lokorona angkasana muso jotono khan nangai oko naifai akore haitako ketabo je obostha brone abo dine ane dine khai brone khat pojonto boni simalani khitar jase khat toi phai bro tho akoro bro tho hotoba tang phan tangi mai hai aje mai kebo ekta ya phangya rang ragna na ragai mai ga tam khaineba brone ragai mai ga bro o boy srado je oko khadri marono bro thui tongjajo kasam kosam rono thui tongjajo obostha tamonai kawang lokoro koina muso sine ekta MDC MLA ron ba koina muso joto lokoro hote bro no kisa nai phedi sajok khainane abang lokoro no koi ta haisi as tara to phai nai phayo tamla chungjana paren borok to sogoi meya kam khai ba joto to waisa bai sogoi meya ngaba dine ane dine khaiba waisa bai sogoi meya haitako borok no angra bara bani 15 বছর হইতে আমরা no mai অবস্থা কানুখা আগে তো মাই তিন কাপলাং ko tapte kaplang thaka kamaya nang nukha ngane rawas ke thomo
haika dini 100-200 taka manu 400-500 manu haika bro choli tongsa jata kaise ang bro no koina musu je sarkar tongma ba bro document kri phana kha nangai tam ব্যবস্থা খাইমানাই অবনা লোকরাম কয়ো নাইফাইদি তা এমএলএ এমডি সেরাম বা আং কয়ো নাইফাইদি ওমহাই আং কাসার তা ক কাসার হাসি বন বালে নকন এটা তার সুদরা মতে তো বড় বড় খরচ শুরু বসু দোকানও নে তিনজন না কয়জন আছে তিনজন না বুয়া ভাগা 6 জন তা এই পরিবার 6 জন আমরা চলে তো পাইছি Trong thầy đó có một cam đó phải như này cam này tao bài cái phải nó cam sao ra sai mi ta phải sai mi xong sai mi cô phải này phải có đồ bớt একটা ব্যবস্থা খামো cái phải না cái অবস্থা হাল xong sai mi তাই এই কতরা কতরা তো ওর না বুঝছ না পরে 5 ক্লাস 5 রা পড়ে যাব তারপর পরিমাল না পরিমালে এই নকম অবস্থা অসহায় বফা রাংসালমে বই পাইমি একাবা পড়াইয়া কারে মারে কাকা বনিরা আবার বাগানা 100-200 কে আবার সিরে থুমজা যাও হেকা চলে যাতা মফা মকিতে তো ভালো মুয়ে ভালো হেকা চলে যায় পরিবার হেকে অব কাঙ্কাই তুইসাংমা দলাই খা তুইসাংমা ক্লাইকা বিশিকা অবতা সুকুরাম পারা বরং বিশিও পঞ্চায়েত অপপ্রচার আছে অবকায় তুই দুদেবা না কলাই কাটা বিশি ane sinmuka ang ombini ane bo singbar koloi ang oro rawar apai brono mai na maka ekta takong media ang khapore dengai khareo maka tini kong masa kahese